Haya may de ka care me, bare ma ci ye dooni wo. Care si boro ɲe. Iri ga war baani hari ga albarka beeri daŋ war se nda haŋ kaŋ do kala war go war radio se. Wo-din la hõ suba wo care-care la iri ga ne ka boyray beeri haamay care banda, care-care boyray yaŋ no. Boyray no kaŋ ga simba ha koy miso kaŋ se no i ga ne Samogol nga dira ga. Wo-din la, goy dogo kaŋ se i ga ne Projet Migrant, nga no ka care-care hala nga ma hin ka nga goyey kaŋ ga ni te jiiro bande, hala nga ma hin ka borey fahamandi nda Samogol dira ta kaŋ nda a ga tandi, takawey kaŋ borey si hima ka i te nda sandawey nda misey kaŋ ga hima nda wo-din. A di si wo-din boyraw care-caranta wo, borey kaŋ iri nd'ey ga ne ka care kubay. Boro jina, a manti kala Seeku Mayga kaŋ ga te Projet Migrant hunday nga conseiller wo afo. Seeku, salaamu alaykum. Alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, Yakuba. Seeku duma ga, a go no Sidi Umar, nga nda Projet Migrant nga goy-teeri no. Sidi, salaamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Boro hinzanto, a manti kala Abdullahi Usman, nga nda Projet Migrant nga no a ga goy. Salaamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Hanga jarkey, war kulu iri ga salam, war ga iri ga war fo, iri ga war baani hã. A gay kaŋ go no ay ga boyra toonandi, ay maa wo manti kala Yakuba Dikko, guuray gande Hamidu Mahamman, nga no war ga a maate. Wo-din la Somogol dira kondey go no kaŋ ga hanse a ga huganda gaawo ra. Ntinga fo no, ma nga no borey i ga hanse i ga di a hari kaŋ ga te gangano boŋ. Goy dogo i ma ne a se Projet Migrant. Projet Migrant nga no ka iri to faakaara wo, kaŋ iri ga ka ka toonandi war do sohõ nda, iri ga ka ka hããyano no borey se, i ma hin ka iri fahamandi jina. Sidi Umar, nin da iri ga sintin, iri ga ni no gola hala ma iri fahamandi Projet Migrant nga ti macin. Naam, ay ga hanse ay ga ni fondo goy Yakuba Dikko, ay ga iri hanga jarkey kulu fondo goy, a ka ka furo ne da radio goy-teerey ga, ay ga hanse i kulu fondo goy ga albarka daŋ i se. Projet Migrant manti kala kondey, kondey no kaŋ go Mali ra, a ga bisa jiiri 3 nda hã sanyo da, a ga nga alhadimay yaŋ te haya kaŋ ga te Somogol diray ga. I ga borey kuna hennay, ka borey fahamandi, ka borey honnandi za ngey dogey ra. Za i mana tun ka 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 Somogol diray te, k'i fahamandi nda haya kaŋ ga ti sandawey nda muhaaley kaŋ ga hin ka duwandi ngey dira kaŋ i ga ba ngey ma te ra. A di si me siri fonda kaŋ i ga hima ka sambu, i ga a honnandi i se. Da a gar kaŋ honnay tana fo go no kaŋ ga bi i se ka bisa Somogol dira hunday kaŋ i ga ba ngey ma te, wo-din mo iri g'i fahamandi nd'a. Amma alhakiika manti kala iri si ne boro kulu se a ma si koy, iri si ne boro kulu se mo a ma koy. Honnandiyaŋ no iri ga te, iri ma bora naŋ nda nga lakkalo nga hunday nga boŋ se, a ma nga suubaro te ka di wo kaŋ a ga ba nga se. Donc kaŋ ay ne hala iri gonda jiiri 3 Mali ra, iri boŋkoyno kaŋ ga iri juwal, docteur sociologue no ne din nda Bamako tanje, i ga ne a se Brema Eli Dikko. Za iri gonda boroyaŋ Bamako, iri gonda boroyaŋ Gaawo, iri gonda boroyaŋ Menaka kaŋ ga tuuru projet maayo ga. Gaawo nda Menaka, woyo kaŋ ga iri jino ra manti kala iri nda Oyas Dikko. Desa i wo ti Projet Migrant. Tontoni go no, wala Seku, kaŋ war ga tonton Projet Migrant nga honna ga? Ay maa wo ti Seku Mayga. Ay ga care-care yaŋ fooyaŋ te iri hanga jarkey kulu se. Za boro ma ni muraadey naŋ ka hanga jar kuna henney se, haya beeri no. Projet Migrant haya kaŋ se iri na hari daŋ no, kuna henney, kuna henney, kuna henney. Nda opportunité locale, nda hay kulu kaŋ ga te feeyaŋ henna kaŋ ga koy goy here, kaŋ ga cabe borey ma hin ka du fondo tana fooyaŋ kaŋ manti Somogol diray, wo-din kulu a g'i te, a g'i cabe, a g'i hihi. I gonda page Facebook kaŋ hay kulu kaŋ ti goy taaga kaŋ fatta, i g'a daŋ. Za borey ga bay kaŋ goyey din da i ga te, borey cawey manti afo, borey bayrawey manti afo, borey saŋawey mo manti afo. Goy ceeciyaŋ no hunday ra, wo-din se nga page Facebook wo, a ga boobo boobo goyey kaŋ ga sawa nda borey alkaadirey, a g'i hihi borey ma diyey. Manti Somogol dira hinne ga a ga salaŋ, amma goyey a g'i hihi borey ma diyey. Nga hunday nga goyey nda a g'i te, a g'i fe Mali izey kulu ma hin ka diyey. Za wo-din la zamba si, nda ni di goyo kaŋ Projet Migrant na hihi, nga ba ma postuler, nga hin ka postuler, boro kulu si ni jino ra. Wo-din mo hayaŋ no kaŋ da a ga borey faaba, manti kuna henna hinne, mais a ga borey dum nda way, sirfa nda way. Madalla, iri fahamo se, Projet Migrant wo ga cabe kaŋ kuna henney yaŋo duma ga, kabeyaŋ go no kaŋ a ga borey honnandi nda ngey da goy fonda ra hala i ma hin k'i di. Hããyaŋo kaŋ da iri ga koy sohõ, ay ga ba ya war hã sohõ, Somogol dirawo hunday, nga ti macin, waani-waani, waani-waani wo kaŋ si te nda fondo henna. Abdullahi Usman. Ok, ay ga hanse ka jama kulu fondo goy. Somogol dira, nga day ti sanda borey kaŋ ga tun ngey dogey ra, ngey koyrawey ra. Ngey anniyawey ti ngey ma koy to koyra tana yaŋ ra. Sanda iri ma ne Laarabey koyrawey, wala Annasaara koyrawey, ka koy haawiri, wala binde ka koy caw, wala binde ka koy sanda ka ngey boŋ ceeci. Haya banda ga kaŋ i di humburay, wala i di sanday ngey dogey ra. Donc, borey din, i booba, i ga doona i ga koy nda fondo kaŋ manti asariya fonda. A manti asariya fondo zama boro si hin ka tun ka koy ganda waani ra, bila dalil, bila ganda din wakiiley waafakay, bila ngey a ma te haya kaŋ si waafaku nda ganda din asariya gay, kaŋ ti sanda kaddasey. Kaŋ ga to boro ma koy laabey din ra, a ga i ra passeport, a ga i ra visa, nda haya kaŋ ga hima nda wey. Donc, borey, sanda Somogol dirawo ra, borey i booba kaŋ yaŋ ga di kaŋ ngey gonda sanday, ngey ma du kaddasey din alwaati ra. Wey din, i ga fondo tana suuban kaŋ ti ngey ma koy bila kaddasu, ngey ma koy nda ganda-ganda fondowey, ngey ma koy nda Sahara wo, ngey ma koy nda teeko wo ma hin ka to, ngey ma hallasi laabey din kaŋ ga ngey ga bisa, kaŋ ra ngey ga bisa, wala laabey din kaŋ se ngey tun, ngey polisey, ngey gendarmey, ngey ma hallasi ngey diyaŋo ra. Donc, ngey ma koy to nango kaŋ ra ngey ga boona ngey ma to, bila kaddasu, bila asariya. Ayyo, wo ti sanda Somogol dira. Sohõ, Somogol dira wo kaŋ goono a ga tendi, borey i booba kaŋ ga hanse ka huru a ra, a manti kala soogey. Soogey ngey no ma hanse ka naaru ma wo te. A disi wo-din ra sohõ, hããyaŋo kaŋ day ga ba ya war hã. Yaŋ ma ba ya war hã sohõ, macin no ma kate soogey i ma huru naarumay sanda wo ra kaŋ ti Somogol dira? Naam, Desay, wo kaŋ da iri ga hin ka zaabi ma ne cahã-cahã yaŋ boŋ ga, nga ti sooga booba da ni na 90 za 100 ra, ni hã wala macin si ga ba ngey ma koy Somogol diray te, i kulu ga ne ma ne kaŋ ti goy jaŋay. Wo ti ngey kanje jina, goy jaŋa. Parce que koyra wo, i ga naata da ni hã ngey lakkaley, i ga ne ma ne kaŋ ti koyra wo goy si a ra. Goy kulu kaŋ i na miyo feeri ka ne borey ma ka ka huru a ra, talkayzey sinda a ra ba. Waati kulu ma gar kaŋ borey hunday kaŋ goyo feeri ga ngey borey suuba za mana to, wala i ma boŋkoyniizey suuba za mana to. Wo-din na sooga booba biney ka i ma Somogol diray te, wo ti jina. Somogol diray, haya kaŋ ga ti sanda koyre hugiizetaray ye banda yaŋ. Sanda Adamnayze go war hugo ra, ma di kaŋ narmay kulu te hã, ni waymay kulu te hã, ni hinne ka cindi, nga te a baaniya, baaniya. Go hugo gundo ra, nga huru nga fatta, nga tay-tay sinda goy. Nga ne kala c'est que ni, Irkoy ma ne ni saaya daŋ ni koyra ra, koyra fo tana ra nga koy ceeci haka. Iri no ma ne iri ma koy ceeci haka. Wo ga sooga boobo daŋ. A ga i ra sooga yaŋ kaŋ i n'i yankar ngey koyra ra. Kaŋ ngey hunday alhaalo, nga no ga koyra biney ka, a ga hin ka te koyra kambu no. Borey biney ma jiti a ga, i ma ne a ma koyra naŋ. Donc bino ga jiti, a ma fatta ma ne kaŋ ti nga ma koy taray. Wala a ga hin ka ti nga alhaalo hunday kaŋ da Irkoy na taka. Wo-din no ma borey biney ka jiti a ga. Wo-din kulu ga hin ka bino ka, a ma ka nga koyra naŋ ka ne kaŋ ti nga ma koy koyra fo tana ra. Donc i way dumi, dumi, dumi boobo yaŋ go no kaŋ ga kate haya kala aru ma dondon ni boŋ, ma ne kaŋ ti pour que borey ma si dondon ni. Kala ma fatta taray, ma koy haya ceeci, ma ka k'i yaddandi, ka bayrandi se kaŋ ni hunday nga hin ka haya hanse ni boŋ se, nga hin ka haya hanse se. Donc wo no ma aru boobo a hakoy taray. Amma care-care yaŋ la i booba kayna har ma ne, goy jaŋay nga no m'i taŋ taray. Wo ti Somogol diray hunday. Iri ga hanse, iri ga ni fondo goy. Ablaye Ousmane, macin no ma soogey taŋ i ma huru Somogol dirawo ra? Naam, iri laabey wey ra, iri ga ti alfari yaŋ, alfari ganda no iri go. Iri soogey i booba, iri koyra kambey ra, i manti cawko yaŋ, i sinda diplôme, i sinda alman kaŋ da i na facurci yaŋ te ne da iri do. Wo boŋ ga, i ga ti faari goykoy yaŋ no. Iri ga bay kaŋ Iri laabey ra cirɲi jaŋay go. Faari a ga to jiiri 20, jiiri 30 kaŋ iri hegawey si wasa. Iri ga faraw, farawey ga, i ga dake-dake care boŋ. Wo no ka kate iri koyra kambey i booba, i na laarabey koyrawey daŋ ngey jine, cindey lakkaley te ngey ma koy annasaara koyrawey ra. Maana hu, haya si duwandi faarey ra, haya si duwandi sardiŋawey ra, i ra dabba ga heray, i ga bu, dabba si tonton, nda hari kaŋ ga hima nda wey. Aywa, wey go daliiley ra kaŋ zangu kanandi ra, da ni na za iri burem ka koy Ansoŋo, i booba naŋ ni hã, wo ti ngey ya daliiley. Wo ti haya kaŋ ga ka to ngey ma koy, ngey ma dirawo ma te. Aywa. Madalla, iri ga hanse, iri ga ni fondo goy. Seeku, ni hunday misewey dumey ra. Cin no nga tonton borey kaŋ salaŋ ga, wey kaŋ ga soogay taŋ i ma koy tariha ku wo ne Sombagol diray no ngey ga te? A ga i ra réseaux sociaux. Réseaux sociaux ti Facebook, réseaux sociaux ti WhatsApp, réseaux sociaux ti Twitter, hay kulu kaŋ ga te boro ma di filaana biyo nangu mooro ra. Réseaux sociaux, iri ga hanse ka i ka hooray, ma hayaŋ no kaŋ ngey boŋ a ga boobo. Annasaarey guna, sakul da afo fooyaŋ kaŋ ga politique te, i sintin a koy Twitter ga. Wo-din almaga no a ti micin, nga ti waati din kala iri boro beerey, i ga hanse ka Facebook nda hay fooyaŋ guna, ngey mo guna i ga ngey lakkaley goyandi, ka di taka kaŋ naŋ ngey ga hin ka iri lakkaley di, iri ma si hin ka di haya kaŋ ngey ga te. Sooga kaŋ go Algérie, a koy ambassade du Mali en Algérie, a na bi fo za. A ga hin ka te juste alwaati din day no a hin ka du liberté, a na bi wo za, bi wo boori. Surtout nda a saba nda wayna kaŋyaŋ no. A na daŋ nga profilo ga. Boro kaŋ go Taboy wala boro kaŋ go Bagunje wala boro kaŋ go Taasaraŋ a di a. A ga ne nduɲɲa kaano kulu no-din ga a ga kay. Wala wo go hiilawey ra kaŋ borey g'i te. Wala borey ma koy ŋa doyaŋ ra, a ga hin ka te yaŋ ma koy ŋa dogo nda borey ŋa ka ben. Ay ga jinawey za, ay ga jinawey ɲumay, moyennant quelque chose. Faham? Ay ga hin ka naŋ waati kaŋ se bora ŋa haya goro, ya biiza nda bora, bora ga haaru. Ay ga wo-din daŋ ay profilo ga, borey ga ne kaŋ no, filaana hunday kaŋ koy bi fo da war ga di a. A ga ay mo ifo kay y'ay taamey daŋ ay cawo ra, y'ay canto haw, y'ay fuula za, y'ay gobo za, y'ay koy. Wo go hayey ra kaŋ ga adamniize a ga hanse k'i hiila i ma koy. Mais réseaux sociaux nangorey kala da i ga laala, nga ti ngey cimo no ma kacca. Nga hin ka di adamniize, a ga hin ka te Yakuba nga WhatsApp guna. Nga di adamniize ga bi fooyaŋ daŋ, a sorro fooyaŋ ga fatta ga, kaŋ ga ni kayfandi. Mais da ni di bora azzaato, da ni mana ne nga no, kulu nga dira se wo. A ga te wala a si te? Nasaarey ga hanse ka care mo. Wo-din mo ra i kate caari-caari yaŋ boobo yaŋ kaŋ i na daŋ réseau ra. Bi fo nga za, ce marje no nga hin ka barmay. Bora ga goro boŋo ga mulle, nga hin ka fuula daŋ boŋo ga. Moɲey morji si ga, nga hin ka morji daŋ. Kabo montre si a ra, nga hin ka montre daŋ. Kaayo kaŋ ga, nga hin ka ka ma kaayi fo daŋ. Ba koyra diyaŋo kaŋ go duma ga, kaŋ ti paysage, nga hin ka bere ma nasaarey paysage daŋ duma ga. Wey kulu ti hiila, za neeru nunguro ra i ga bay kaŋ ngey mo go hiila i beero ra, kaŋ ga iri soogay taŋ hawsa ra. Wo iri faham a se maana kanje wey kaŋ harandi ra ihinka ngey no iri ga sambu, i jina manti kala goy jaŋa, ihinkanto manti kala care gunaro. Ngey no ma soogay taŋ i ma koy hari kaŋ ga te Sombagol dirawo nga fonda ra. War ga te boro yaŋ kaŋ ga goy Sombagol dira nga fonda ra za zaman gaya, Mali gundo ra war ga bara. Hayo no kaŋ day ga war hã sohõ, macin ga Sombagol dira ga bara Mali hunday gundo ra? Bon, Sombagol diray hõ zaaro, koyra yaŋ bara no kaŋ iri ma ne da ni na Mali kulu za, nasaarey ma ne en général, Mali laabo kulu boŋ, koyra yaŋ bara no kaŋ ga hanse ka Sombagol diray te ka bisa fooyaŋ. Bismillah. Koyra yaŋ go no kaŋ izey, amma go ngey yaŋ ne mo ra, ngey ma koy Sombagol diray, sanda iri ma ne Kayes yaŋ wey. Sanda amma go ngey kuuro ra hunday, kaŋ da aru mana fatta, ha koy ha ceeci taray ha ka, kulu a mana huru ngey aru kasey ra. Wo ti Kayes yaŋ, ngey dumi-dumi boobo yaŋ go no kaŋ ga hanse i ga wo boone. Ihinkanto manti kala koyra yaŋ go no kaŋ i ga ce taama ka bisa i ga. Kaŋ ti sanda Bamako yaŋ wey, ha ka ne da Gaawo, ha koy fatta iri ma ne Menaka tanje, wey kulu go koyra wey ra kaŋ i ga ce taama i ga, ka taray ceeci. Ngi anniyawey manti kala ngi ma koy annasaara laabey ra. Waati fooyaŋ da ni hã, za nango kaŋ i ga hunna, i ga hin ka ne mana kaŋ ti Somogol diray to. A ga ne mana kaŋ ti yamma ba ya koy Gaawo. Amma manti Gaawo ti lakkalo. Nga lakkalo manti kala da nga ka Gaawo ra, nga ma fondo ceeci hala koy Algérie. Manti Algérie ti kay da go. Algérie ra, nga ma fondo ceeci hala koy Libi. Libi, nga ma fondo ceeci, taka wo ni di ga koy fatta, hala boŋey ma koy fatta nangu kaŋ ra boro kulu si a hungu. Hala day Irkoy subhanahu wa taala mana hunday ta i kone kaŋ a ni se talfi ra, kala ma di afooyaŋ boŋey koy fatta hala annasaara laabey ra, nda alhaali meera fooyaŋ. Donc, a disi me wo ti Mali hunday kananday taka. Amma haya kaŋ ga iri faham ka kayna, a manti kala wo kaŋ se borey ga hima ka faham. Za wo sanda mana ka kara, za hano kaŋ nasaarey na Mali laama. Kaŋ nasaarey na Mali laama, kayyaŋ wey go koyrawey ra kaŋ i n'i te goro do. Kala i na ngey hugey cin, kala i hiiji iri Mali borey wey bibey ra. I du i ga izeyaŋ. Izey din haamawey, kaŋ Mali ka ka du nga borcintara kulu duma ga, wey din haamawey no mana ne kaŋ ngi kaagey go nasaarey laabey ra, kala ngi ma ngi kaagey dira. Ngi wey da ni hã, taka kaŋ daŋ ngi ga Mali may, nga nda i ga nasaara laabey din may kaŋ ra ngi kaagey go. Donc, kala ngi ma koy haka, kala ngi ma koy di ngi kaagey laabey, kala ngi ma ngi kaagey laabey dira. Wo ti ngi anneemo kaŋ di dira kaana. Za nasaara wo waati din kaŋ a ga boro bibi, Irkoy ma nda war beerandi, nga nda boro bibey ga go care ra, i ga hay wane care ga hiija care nda taka meera taka boobo fooyaŋ, kala i du ngi haamay, ngi wey mana daŋ ngi lakkaley ra kaŋ haŋ ga ka ka te kaŋ boro bibey wey ga ka ka ngi ceeci ngi dogey ra. Ay wo nda gaawoyaŋ wey kaŋ iri ma ne sanda koyrayaŋ no kaŋ waati fooyaŋ iri m'i neesi ka bisa i ga, nda iri ma ne gaawo-ize kaŋ danga ba ma ma Somogol hunday diray se, iri ma ne ne dangay kabo ga nga du Somogolize kaŋ ga wo nga koyra, ɲaŋo go ne, baabo go ne, me fara nda taabi se. A ma ne, wallahi, kala nga ma koy taray, nga ma koy hã ceeci. A baani ya, baani ya, da i mana koy no kulu biisi fatta, iri ma ne gaabi big laabo ga, Ghana yaŋ wey, i g'i te. Ghana, Bénin, Côte d'Ivoire, Sénégal, nda iri ma ne Togo, wey kulu go koyrawey ra kaŋ i ga ce taama Ɲamay tubaarikalla. Da na soŋayzey ka Ɲamay ra, iri ma ne hã boobo si cindi. Wo ti koy labu, ti ka koy ceeci taray hã ka ngi wey se, za ganda ga iri ma ne kaŋ ti hã no kaŋ amma go ngi mo i na daŋ ngi kuurey ra. Da na buram za hõ za waro ga gar kaŋ buram labo kulu, nda iri koyra kambu boobo fooyaŋ ga gar kaŋ wayey nda zankey ngi no mo boobo a ra, arey si no. Zama na arey hã, i ma ne mana kaŋ ti wey din Kumaasi izey no, ngi no ma ne Kumaasi izey. Kumaasi izey no, i go koyra waaney ra, i ga hã ceeci, i ga samba alaayi ne si ga gar kaŋ jiiri fo wala jiiri hinka ra, hã ga du ka ka. Donc, wo ka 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 te sanday, sanday beero manti kala Mali boroyaŋ ka tun kaŋ lakkal kaccuyaŋ no. Misa wo, i ga ba ngi ma te maamala hã. Kaŋ adamnayze boŋ-ciritara, adamnayze alhako, i ga ce ka taama, a si ti i ga baafu. Sanda ka adamnayze da kaŋ i ga bay kaŋ Somogol diray ra ga ba nga ma koy, ka za ka te maamala, ka daŋ hi cire tugu-tugu yaŋ la ka basi guma boŋ, bila nda kaddasu, ka ka koy ne da gaawo duma ga, ka kar ka wi ka fiji, ka ye ka te a si hã kulu hasara i ga. Donc, wo sanday beero wo, amma goono a ga iri soogey kulu wi, a g'i kirkire. Donc, wo se i ne kala iri ma kay ka borey fahamandi nda sanday beerey wey dumey kaŋ go no, borey ma du ka ngey boŋ hawgay, hala a ma si koy te sanda Mali ra, haŋ ga ka ka te kaŋ iri ma ne iri soogey si no, ou bien iri arey kaŋ ga kay iri se, i kulu ma ban sohõ ka hagar Mali go sanday ra. Wo ti Mali hunday hõ zaaro alhaalo kaŋ ra go, desay. Iri ga hansa, iri ga ni fondo goy Sidi. Abdullahi Usman, manci nga Mali gundo wala Mali taka fo no Somogol dira go Mali ra? Oh, Somogol dira wo, iri ma ne kaŋ ba kaŋ faabakey ga boobo, projet migrant cine ga boobo, kaŋ ga ceeci ka borey fahamandi, kaŋ ga ceeci ka borey no alhabar, hala i ma willi miso se banda, a go ma dira. Somogol dira, a go ma dira hala ka sohõ. A ga boobo zankey kaŋ ga tun, ngi anniyawey da ti ngi ma koy. A ga boobo borey kaŋ koy ka ka, kaŋ mana hin ka du fondo ka koy, hããyaŋ g'i ra kaŋ biney mana hun hala sohõ. Ngi lakkaley da ti, da Irkoy na doonandi ngi se, ngi ga koy. Zama i booba ga cabe kaŋ fara, ngi hinka fara, ngi hinka laazaaba Mali ra, ngi hinka jaŋ goy Mali ra, ngi hinka ngi ma ye banda Mali ra. Wo boŋ ga, hããyaŋ go no kaŋ i ga beerandi mana kaŋ nda ngey ma koy bu, ngey ga koy. Donc, wo ga cabe kaŋ Sumagol dira, a go ma dira hala ka sohõ, a go ma hay ga tonton a ga. Borey go ma gurgay, sanda iri ma ne hino, danga faabakey nda ONG wey, borey ma du ka faham. Amma i borey i booba, i ga cabe kaŋ cimi, kuna hennawey kaŋ iri ga i har ngey se, i si hin ka wasa, i si hin ka to ngey ma hun a ga, ngey ma hun dira ga. Kala taka fo ma te, faaba fo ma te. Ayyo, faaba fo ma te nga ti goy jaŋa kaŋ ga bara din, i ma du a ra safari. Naam, iri ga hansa, iri ga ni fondo goy, iri ga koy nda iri fakaara. Wo-din la, sohõ, Somgol dira wo kaŋ borey ga a te. Fondo yaŋ go no kaŋ borey g'i za, kaŋ g'i taka si faala. Fondo senda yaŋ no, waani-waani dogo kaŋ di ga bisa kaŋ se i ga ne désert. Saajo. Saaji laaley din nda taka laaley kaŋ go no nda zillawey kaŋ go no. Wala da iri ga boona iri ma war hã sohõ, macin ti sendawey kaŋ borey ga hin k'i kubay saajo din la, kala da i ga boona ka huru, i ma ne Somgol dira no ngey ga te. Seeku. Sendawey ga boobo, désert wo kaŋ na har, a manti kala nangu beeri no, kala boro si di tuuri, ni si di hawsa, ni si di gurma. A ga hima day Lac de Bô kaŋ go Mopti. Aywa, Mopti. Nga laama ra. Kaŋ danga boŋ, nga heure 2 te, pinaaso ga zuru, ni si di hawsa, ni si di gurma, ni si di dandi, ni si di dange. Mais nga wo, fayanka kaŋ go nga nda isa haro, manti kala nga wo guray no. Laabo ga hanse koroŋ, tuuri si no, sokor ma hulanzam. I jina manti kala herey. Parce que borey kulu kaŋ i ga konda i m'i hiila. Ay ga doona i ga ne kaŋ hiila si hay kulu cin. Hay kulu kala hiila go a si konda jine. I m'i hiila, nanguro si mooru takaawa no, wo ti jina. Hiilayaŋo din boŋ ga, ni si ŋaayaŋ za. Hiilayaŋo din boŋ ga, ni si hari boobo za. Hiilayaŋo din boŋ ga, ni si soolumay kulu te kaŋ ga to nda sendey ka, ma hin ka ni boŋ soolum. Sohõ da iri ganda Gaawo laabo kaŋ nda borey i booba ga bisa, ga no ka barmay. Waati din baani go hawsa ra, amma sohõ da Gaawo gundo hunday baani si a ra moso ko hawsa. Nga tamma boro kaŋ ga ceeci nga ma koy haya zay, a ka ka ni gar hawsa ra désert ra, a ga ni naŋ ma koy wala? Taka ga sendi. Wey kulu go sendawey ra kaŋ Somogol diray ga kate. Waati din ga hin ka ni deheno te hawsa ra. Da manti koora ka ni farandi, ni si di hay wane kulu. Sohõ da wangiizey hawsa ra i go. Malfo i si koy dandani ga kala hawsa ra. Nda herey mana ni wi, nda jaw mana ni wi, cartouche ize ma du ni. Wala i ma ni di ma ni gaabi gaabi kaŋ ni daŋ ngey mouvement armé ra. Wey hayayaŋ no kaŋ borey ma goni g'i guna nda mo fo-fo kaŋ cimiyaŋ no. Sohõ da hawsa si boori wo. Hawsa hino hunday hawsa joolo si ye ka bara koyne. Za haya kaŋ ga te hawsa ra, guna de, ne da Ansongo se kilomètre 10. Mobili hinna kaŋ i na ton, kaŋ no ni daŋ i ra k'i ton, i ma di hala i ma te boosu. Lakkal kanay, nga bay kaŋ da lakkal kanay ma bara no wo-din si te. Wo ti gidroŋo boŋ. De boro kaŋ go hawsa ra binde, taka fo no nga nda a ma te. Ne da ni daŋ ga koy Fafa, kala i ma ni ganda berandi. Gidroŋo boŋ, i ma ni kaayey kaani ga, i ma ni kom. Gorgo ga kani nga guurey boŋ, a ga fombu. Hay kulu si te. Sohõ hawsa ra. Mali hawsa, a ga man Laarabu koyra. A ga man mo zoney kaŋ nda borey ga trafic te. A ga i ra drogue, a ga i ra malfa, a ga i ra jinay laala boobo yaŋ, a ga i ra cigaaro wala kaŋ i ga interdit. Trafiquantey din, i si yaada nda kabu koonu wo. Ngey nda ngey malfey no ma yaara, ngey nda ngey aru darey no ma yaara. Et ils sont prêts, nangu kulu kaŋ i na ni kubay, i ma ni kom. Wo-din kulu go sendawey ra kaŋ se Somogol diray, a kulu ti naaji. Nga désert traversé no, bone day bara ra. Borey i ma hanse ka jenti, i ma ne Mamadu Gasama, a koy Somogol diray, a hin ka te takaawo, Mambi Keyta, a koy nga ne a te baali karo kaw beeri. Wo-din i ma ne se les exceptions. Za cine te ba care go. Wo-din boroyaŋ no kaŋ Ngey koddoro to wo-din quoi. Amma boro fo si hin ka hanga boro fo koddoro banda ka ne ngey koddoray ma te afo, a si hin ka te. Ba ni na te désert, ni na traverser sohõ, ni fatta, ni koy. Sankey yaŋ ma bara no nda kunsay yaŋ kaŋ ni na hiiri-hiiri ma ne. Teeko din sisiga boŋ, kunsay yaŋ ma bara no. Aru yaŋ ma bara no kaŋ ni hin k'i bana, i n'i former, i ma ni gagay, ma si ka ngey do. Wo-din kulu borey si ngey bayra ceeci ka bay. Te ma bara haya din la, taka kaŋ da hari taaga nda ka kuuru faari ra, i ga ngey guuro zumandi, barayze buna ga, borey ga di, i ga sar-sari si hin kuuru faari ra. Taka din da ni ga te. Sasaro lamba go no, borey ga hin ka ciya kaŋ ga i miyey daŋ faakaara ra ngey da. Ataram sasaro lamba, a manti kala 21 89 50. Ne doguyaŋ go no kaŋ da borey ga bisa nda hari ni shanniya ra ka bisa se kuma wane hari sohõ nda. Dogey din ngey se no i ga ne nasaara shanni ra, les pays de transit. Sasaro go nga boŋ. Boro fo go no a ga ceeri ga guna. Alo? Alo, salaamu alaykum. Alaykum salam. Barka saabuyaŋ. Alhamdulillah. Oui, alhamdulillah. Je tenais à vous dire que projet migrant borey, haya kaŋ i wane i ga te. A hanse ka iri bine kaanandi. Bismillah. I ma hanse ka fondo ga ngey boŋ se. Nangu i go kaŋ i go ma dirandi. Haya no kaŋ a ga hanse ka ba iri armey se, a ga iri armey faaba, a g'i sauver. A ga hanse ka i fondo ga iri ga gomno, Irkoy ma yeeti. Amin ya Rabbi. Ni maa wo? Maa ni manti kala Mohamed Lamine Touré. Mohamed Lamine Touré, merci. Voilà. Merci beaucoup. Fondo goy. Fondo goy, wo ti Mohamed Lamine Touré. Fondo goy. Merci. Miso manti kala projet migrant go goy beeri ra. A ne nga ga hanse nga ga projet migrant, nga ga i fondo ga nga albarka beeri daŋ i se zama goyo kala da i go cimi no. Soŋay ne daŋ si ba tabay da ma yadda ka gonda haŋa beeri. Projet migrant go no a ga goy beeri te kuna henna yaŋ fonda ra. Hala borey ma hin ka du fonda wey waani-waani, fonda henanantey kaŋ i haka te ma huru Somogol nga dira ra. Wala si dirga ye ka te, iri ne manti sanda wey kaŋ go borey se, koyra wey kaŋ da i ga bisa, wala ganda wey kaŋ da i ga bisa, ka koy ngey Somogol dira te. Naam, desay ay ga hanse ay ga ni fondo goy nda haaro kaŋ ni te, a ga te haari beeri, za koyra wey kaŋ borey ga ce taama ka bisa i ga. I booba gaawo no i ga neesi haka jina, i ma du ka koyrawey din gaarandi. A gairi Algérie, a gairi Mauritanie, a gairi Libye, a gairi Maroc. Wey ti koyrawey kaŋ iri ga hin ka ne cahã-cahã yaŋ boŋ ga, za bora go ga 20 naata ti, nga ma to Algérie, wala nga ma koy Mauritanie, nga ma Maroc gaarandi, wala nga ma du ka Libye gaarandi. Macin se, za Libye nda Maroc, nda iri ma ne Mauritanie, da ni na ce taama kayna, kulu a ga ni ka to teeko meyo ga, kala da ni na daŋ. Hala da ni du fondo ka daŋ, kulu nasaarey laabey ra a ga ni daŋ. Wo-din, nga no mo alhaali follaka kaŋ go ne ra, nasaarey no mana se réseau. I ga ka te kayna hari war se maamala. Za Mali kala nga tun, téléphone sasaro wo da kaŋ na borey manandi care, nga no i ga ca care se ka care no alhabar. Ma bay kaŋ Seeku Mayga, a go no, a gay kabo ra, ay go no ay gay baga cica ra, waati kaŋ ay bana nda a ga day ga tammani. Wo no i ga har. Toŋo za almaano kaŋ da borey ga tun, ne iri ma ne i laabo boŋ. Jarey million 2, million 3, i di boroyaŋ kaŋ tun da neera nda ba million 5. Ka ne hã no ngey ga koy ceeci, million 5 wo kaŋ go ngey kone, nga no ngey ga te taaji hakoy. Waati kaŋ ne Mali ra, i du i jobi ra hari hinka, million 3, wala i taaca kulu no i ga million 1 kaŋ cindi i kone, da i koy ngey boŋ gar, iri ma ne laarabey koyrawey ra, wo-din mo borey kaŋ kabey da i ga koy huru, kaŋ se iri ga ne passeur, jarey ga ne ni se coxeur. Wo-din mo million 1 din kaŋ cindi, i ma dabari te kaŋ da i ga ngey haya ŋwa. Kaŋ se kuna hari ka bisa, boro yaŋ no kaŋ i m'i hiila-hiila, i g'i darga taari boŋ ga, hã kulu si kaŋ i si a daŋ boŋey ra. Iri ma ne, teeko haro, parce que da i to laarabey koyrawey din do kulu, nga yaŋ ne wo i manti kala ngey ma teeko haro daŋ. Teeko haro daŋyaŋo din, baato no ma te. Baato wey kaŋ ga te, kawsin baato yaŋ no. Mana yaŋ no. Mana kaŋ i ga hew daŋ. Kaŋ nasaarey hunday kaŋ no a te, i mana te kala boro 35 se a ma huru a ra. Amma ngey wo i ga di ka boro sisi ga a ra, i ga di ka boro sisi ga a ra, hala i ga yadda ka boro 50 hako a furo boro 100, i ga yadda ka daŋ baato fallaka ra. Kala zanka buuno yaŋ go, zanka taaranta yaŋ go, zanka naanante yaŋ go, wayboro yaŋ go kaŋ ga yalaafu, wayboro yaŋ go kaŋ ga te boro hinka, nda alhaali dumi boobo fooyaŋ. I si wayguna ka ka aru ra. I si zanka guna ka ka boro beeri, i ga yadda ka borey kulu daŋ baato fallaka ra, wo-din daŋ du saaya. Donc kaŋ afooyaŋ kabay ra kaŋ se i ga ne des réseaux mafia. Parce que ngey da mo dumi-dumi yaŋ no kaŋ boro yaŋ g'i ra kaŋ ngey mo adamayze day no di, waati din da ni ga adamayzo beere ka te sanda marsin kaŋ ga nooru tufa. I ma a di, i ma koy, i ma a daŋ kasu, kasu kaŋ laatara wo a si di a moso ka ma bay a koy. I ma a kar karyaŋ futu. A si di gaayaŋ, a si di haray. Hala a ma to nangu ra kaŋ adamayzo nga hunday nga boŋ se, a ma ne i se kaŋ te fi sabilillahi nga si ye ka koy koyne, i ma nga naŋ day nga ma koy ngey do. Waati din i ma adamayzo di, i ma ne a se kaŋ te a ma kate lamba kaŋ da ga ngey borey ca. Wo-din nango kaŋ la hun borey, a ma lamba no, i ma ka ca, i ga a kar, a ga salaŋ. Da a du ɲaŋo, wala beeraro no, nga ga kar boro kulu sanday daŋ go sanday ra, ni ba ka nga no nga ca. Da a na nga ba ka ci, i ma a daŋ sanday ra, a ma hẽ telefono ra, a ma bayrandi ba ka se kaŋ wallahi nga go kabara da i mana faaba nga ga wo no ma te. I ma ne waati din i ma telefono ta a kone, i ma ne bora se Señor Cillo, million 10 ma ngey gar, million 6 ma ngey gar, sinon bora wo ngey ga hundo jaŋ a daŋ a ga. Wo-din sandawey kaŋ iri ga hin ka ne afo-fooyaŋ kaŋ ga hin ka dondi koyra ra, comme sanni si boori me fo ra. Ay ga naŋ ay hangasiney se i ma du wo kaŋ i ga tonton a ga, ay wo pour que ya si du ka kura. Madalla, iri ga hanse iri ga ni fondo goy. Ablaye Ousmane, Sidi na har nga sanney ra, sandawey ngey banda iri ga koy. Dogu go no kaŋ borey i ga a taama ka bisa ce fooyaŋ, kaŋ ti teeko. Teeko da a gonda nga sandawey, man sandawey kaŋ ga hin ka hari iri se teeko nga daŋyaŋo din? Teeko daŋyaŋo ra, teeko sanday beeri go a ra. Iri ga doona iri ga ne kaŋ teeko a manti kala saaray. Teeko te saaray boro boobo se. Teeko miɲo ga, alwaati kaŋ jama to teeko miɲo ga, ni ga hin ka handuyaŋ te hala. Iri ga bora wo sambu parce que nga no ma caŋ. Salaamu alaykum. Wa alaykum assalam. Bisimilla, ni ma wo. Ay ye ka, ay ma ti Hase Harbert. Aha, bisimilla. Donc, ay ga hanse ka animateur hinka fondo goy. Bisimilla. Ay ga projet migrant borey mo fondo goy. Vraiment, wo initiative wo a ga hanse ka boori. Parce que a ga ba soogay se quoi, surtout borey kaŋ gonda anniya ngey ma koy, ngey ma dira hakkuy nangu moorey nda fondo laali kaŋ i si ma kiza. Mais hããyaŋ bare yaŋ quoi. Bismillah. Ay ga ba ay ma hã wala borey kaŋ ga transiter nda Gaawo ka bisa ka koy. Nga des do traverser. I fulay ma ka ne kaŋ ga bisa nda Gaawo hakkuy ngey koyrawey ra. Est-ce que wo-din gaakasinay go no kaŋ projet migrant borey na gisi i se? Wo-din haro no ay ga ba ay du nga. Session go nga boŋ ga. Fondo go, iri ga ka ka tuuru man, inshallah. D'accord. Donc, war ma bora wo hããyaŋo se. Iri ga ba canga-canga iri ma tuuru nga hããyaŋo se, waati din iri ma ye ka te iri boyra gundo ra. A ne wala borey kaŋ ga transiter nda Gaawo, wala Gaawo borey, wala borey hundey kaŋ ga fatta day hako, miso do goro haka, wala nda i na i refouler koyrawey kaŋ i ga hun i ka Gaawo ra, wala est-ce que projet migrant na fonda doyandi i se kaŋ ga i no? Iri ga tuuru session se. Allo, salaamu alaykum. Wa alaykum assalam. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, iri Irkoy fondo goy. Wajen ga insha Allah ta'ala kaŋ ti ni ko gaabi ko na kaŋ naŋ se ga hon zaaro, amma ka bisa ganda baani. Amin, amin ya Rabbi, amin. Iri ga salam a ga jo a turam a ga jan kai kul ga. I ga ma, i ga tu. Iri ga salam projet migrant borey ga nda lakkalo kaŋ i ga i na za. Innata. Nandi faakaara ti ga doyandi Somogol dira wo ga. Ay ma no manti kala Muhammad Tandima. Fondo goy. Fondo goy. Émission wo ga kaŋ ga hanse ga ganda nafa ga koy wa nafa. A ga te faakaaray yaŋ kaŋ hakiika manti kala boro kulu kaŋ ga hima kaŋ naaru Somogol diray naaru may ra. Lalle hanga jare faakaara wo se a ga no lakkal boobo yaŋ a ga. Za a ga lakkaley fattandi kaŋ ga cabe kaŋ fondawey ga boori, fondawey ga laala, fonda wane ga hima ka za, fonda wane si hima ka za. Taka wane ga hima ka ni boŋ soolu. Taka wane ga hima ka te, wo-ne si hima ka te. Iri ga salaŋ projet Migrant borey nda nga goytey kulu ga, nda nga hanga-jarkey kulu iri ga salaŋ i ga. Iri na ta fondo goy. Merci beaucoup. Merci bien. Naam, iri ga hanse iri ga fondo goy, Desay. Iri ga hanse iri ga albarka beeri daŋ a se. Donc, iri ga tuuru iri haaro se kaŋ te don. Cahã-cahã yaŋ boŋ ga. Bismillah. Ay ga hungu a ne Hasay Albert. Voilà, nga no kaŋ ga haaro te. Donc, a bayrandi wala borey kaŋ ga koy, i di sendey, i ye ka te, wala sanda projet migrant gonda i se gaakasinay. Aywa, donc, iri ga wo kaŋ iri na har za sintino ga, donc, hanga jar faajikaara boŋo se, kulu a ga du bayray kaŋ projet migrant, za iri wo i ne tuuri danga boro ga ba ma tuuri wi, kulu ma wi za linjo ga. Iri wo za borey ga niya za. Za borey ga niya za ka ne ngey ma ba ngey ma koy Somogol diray, nga no iri ga kuna henney te. Iri g'i honnandi, iri g'i fahamandi nda senda kaŋ go no. Amma Somogol diray, hõ zaaro, iri ga hin ka ne kondawey kaŋ ga goy a ra, konda yaŋ no kaŋ i ma care faaba, i ma care timmandi. Ga gar kaŋ wo kaŋ nin wo ga te, manti nga no ay ga te. Wo kaŋ Seeku ga te, manti nga no Abdullahi ga te. Mais iri wane da ni tonton care ga, nin ma hun ay do, ma koy ni do, a ma hun ni do, a ma koy boro fo hante do, hala iri ma ne Somogol diray ka, a ma du nga alhako kaŋ da a ga hima. A di se me, i projet migrant, borey kaŋ ga koy, i di sendey, i ye ka te i ga ba ngey ma koy ngey koyrawey ra, da iri hun day projet migrant borey i kaŋ iri kabey ra, hala sohõ hoyray follaka, honnandi follaka, nga bara dogo ra, kaŋ se iri ga ne conseil, éducation et orientation. Iri g'i cabe konday yaŋ go ne ra, sanda OIM yaŋ, sanda Diray Ben, sanda la Maison des Migrants, sanda Croix-Rouge malien, Protection civile. Konday boobo yaŋ go ne ra, kaŋ ga borey din faaba ŋaayaŋ ra, i g'i faaba darbay ra, i g'i faaba kaniyaŋ ra, i g'i faaba taaja ra, hala i ma koy to ngey dogey ra nda baani. Donc, borey din do, iri g'i di nda kabay, iri g'i hakoy ne din, iri m'i daŋ kabay ra. Wo kaŋ cindi, waati din a go borey din ga, i m'i saajaw, hala i m'i hakoy ngey dogo ra. Wo ti faaba kaŋ iri hun day, iri ga te. Za hala sohõ iri wano day ti honnandiyaŋ nda faajikaaray ka borey lakkaley kanandi, hala i ma hin ka du baani ngey dira misa ra. Aywa. Iri ga tammahã kaŋ Hasay faham, a du boŋ feeray care-caranta miso ga, projet migrant. Kuna henney yaŋ no a ga te, gaakasinay fo si no kaŋ a ga te borey se nda i ye ka te, za i mana koy no miso ga sintin. Iri ga koy nda iri faakaara, macin ti sendawey kaŋ borey ga diyey teeko boŋ, Somogol diraŋo fonda ra? Donc, teeko za borey migranto to teeko miyo ga, nga no a go sendey ra. A go sendey ra zama a ga hin ka handu fo te, handu hinka te teeko miyo din ga. Kaŋ Sidi Nahar, réseau timmantaŋ, mafia timmantaŋ ga bara miso ra. Wo ga nooru kaŋ go ni kone, da mana hawgay a ga ben. Zama hari bidon fo, i ga yadda ka neera mana 1000 wala 1000 nda ha. Kaŋ si duwa, to zaari kulu no ni ga duwa. Ayyo, hala war dira miso ga ka ka hansa. Donc, nda war te saaye, nga no jirbi hinka banda ga, handu banda ga, han fo de, i ga hin ka kate war se bateau ize gonflable da kaŋ i ga har kaŋ ti hari hiyey kaŋ i ga hiw daŋ. I ma war sisigi ra, sisiro din banda ga, war ga hin ka taŋa, i ma alwaati daŋ. Alwaato din hunday kaŋ i na daŋ kala war ga hima ka sharre. Nga no a ga hima nda war ma taŋa, malfayaŋ ma hẽ war boŋ. Groupe tana fo no ma ka alwaato din. I ma ne war ma fandi. Wo ti war mana sharre, war ma fandi, war ma fandi da. Kaŋ war ga fandi mo, i ga war di, i ga war kasu. Wala binde i ga nooru ta war ga, wala binde i ga war gurzugay, hala war ma ciya war hugay borey se, nooru mo i ye ka hun war ga. Donc, ne ga, za ne ga borey jarey, ngey dira ga benne da ga. Zama hay kulu si ni kabey ra koyne sohõ kaŋ ga hin ka ba ne nga bina wala bina daŋ wala bina nga hin sende. Wey kaŋ ga te saaye i ga cata haro boŋ. Ga ti, hala a ga to alwaati fo. Hi kaŋ boro 30 no ma hima ka huru a ra, boro 100 huru a ra. War ga, chose, wala, war si hin ka mooru. A ga boobo kaŋ hari hiyo ga mun da war. Da wo-din kulu si, boro yaŋ go isa boŋ, Espagne wala Italie, teeko boŋ, kaŋ yaŋ ngey da ga lawre, i ga lakkal daŋ borey ma si ka. Ayyo, wo-din mo war ga hin ka kaŋ kabe ra, a ga hin ka te war se shandey. Kaŋ ay na har, ay shanno sintina ga, teeko wo, a na boro boobo gon. Iri ga war fondo goy, teeko, a na boro boobo gon, teeko fondo no kaŋ ga daŋ ga dira a si faala, waani-waani Somogol nga dira Tanjore. Borey kaŋ ga Somogol dira te, i booba ngey lakkalo manti kala ngey ma du nasaarey gandawey. Nasaarey gandawey din ngey huna taka, taka fo no a ga tiya. Waani-waani borey kaŋ na Somogol dira te se, wey kaŋ se i ga ne migrantey, Seykumey ga, taka fo no ngey huna ga tiya nasaarey do wo? Ngey huna ga hanse ka cindi. Za sohõ da sariya yaŋ bara no kaŋ ti loi yaŋ kaŋ ga borey tefer. Waati din boro ga hin ka zumbu koyra fo ra, koyra cindey kulu ngey i te nda ce wala taka faala fo hunday. Amma sohõ da ni ka tefer yaŋ te, sariya jina kaŋ go no manti kala la loi de Dublin, Dublin ti Irlande du Sud capitale. Ngey sariya beeri fo go no kaŋ i na sambu. Sariya wo-din ne, nda a g'ay seeku, ay hin ka teeko daŋ, ay cawo zumbu Malte, wala ay cawo zumbu Italie. Italie koyra din ra, i g'ay ficher. Nga timicin, ay kaba dogey, i g'i za, ay mo himbirey, i g'i za, ay husaro, i g'a za. Hay kulu kaŋ ga ay identifier kaŋ boro fo ga, i g'a te. I ga ye k'ay di, i g'ay daŋ garde à vue, i g'ay daŋ kaso. Donc, kaso din ra i ga guna, est-ce que ay ga ban, est-ce que ay si ban, est-ce que ay gonda diplôme, est-ce que ay sinda diplôme, est-ce que nda ay fatta ay ga hin ka hanse, wala ay si hin ka hanse. Voilà. Nda wo-din kulu ban, nda ay hin ka te borey ra saaye, wey kaŋ ga hin ka sar ka fatta, wala kaŋ ga hin ka zay-zay ka fatta. Nda ay fatta, ay hun Italie, nda ay koy, par exemple, Belgique, nda patrouille borey n'ay di, i n'ay ficher, i ga di kaŋ Italie no i jin k'ay ficher, i si ye k'ay hã koyne, i m'ay samba direct Italie, i ma koy daabu kaso. Wo ti tefer jina. Tefer hinkanto nga timicin. Borey kaŋ nasaarey ga bagay ngey laabo ga, a manti kala boro yaŋ kaŋ ga hin ka goy ngey boŋ se. Guna, donkey, iri ga di kaŋ ngey visa wo ga caŋa, nga bay hari kaŋ se. Parce que donka nda a koy, a don, cachet wo kaŋ no a ga du a, nooru beeri no, kala koyra kala a ga koy ga du nga baga. Hay kulu kaŋ i ga te, i ma laasaabu ka te. Filaana nda k'ay do, est-ce que ay ga du a boŋ ariiba? A gonda nafa wala a sinda nafa? Nda ay sinda a boŋ ariiba kulu, ay si nga haraka ra. Wo ti hayey kaŋ se borey cindey ga tefer, borey cindey ga hin ka koy nangu kaŋ liiba. Et puis ngey sendo i beeri beero nga ti sohõ da, ngey hundey, ngey borey no, za goy si ngey hundey do. Goy kulu kaŋ ngey borey ga hin k'i te, ngey borey no m'i te. Nga hin ka National Geographic guna. Faari goy koy i beerey, ni ma ti gar kaŋ ga nasaarey hundey no. Parce que ngey mo nasaarey ma bara no kaŋ g'i boŋ. Donc, waati din nangu kaŋ iri ga di ka goy, iri ma du iri m'ay huna, nangu din hundey ra ngey mo ngey borey go no i ga ngey boŋ daŋ. Donc, dossier ka bara koyne, kaŋ ce waani ga hin ka a exploiter. Aywa, wo-din kulu go sendo ra. Madalla, iri ga hanse ga war fondo goy. Hakiika manti kala boyray care-carante no kaŋ projet migrant nga no ka boone, nga ma te hari kaŋ ga te nga hanga jarkey se hala i ma hin ka bay ta kaŋ nda projet migrant a ga bara. Borey kaŋ day go boyra dirandi Sidi Umar, kaŋ ga te projet migrant ize nda Seku Mayga nda Ablaye Usman, i kulu projet migrant nga goyteeri yaŋ no. Sidi, kanje folloka kaŋ Seku na hari sohõ da tillo, man wo kaŋ ga hin ka tonton a ga hala iri ga bisa? Wo kaŋ ay ga ba ya tonton a ga, a manti kala laasaabey din no. Kaŋ adamayze ma laasaabu. Nasaarey laabey ra boro ga di adamayze kaŋ sinda kani do. A go lola ra, lola ra ga kani, wo kaŋ se i ga ne SDF, sans domicile fixe. Lola ra ga kani, pomey cire, karton yaŋ cire, nga ra ga kani. Da ni n'iri laabo guna, hari kulu kaŋ ga adamayze tiya, hala day lakkalo hunday ga timme, nangu kaŋ a ga kani hunday, a si jaŋ. Boro fo kulu ma kookari kaŋ famille beeri ize no, ou bien famille ga a ga hun kala kani do hunday, nda haya kaŋ a ga ŋwa, kaŋ migrantey hunday meyey ra iri ga doona ka du a, i ga ne gaawo, boro kulu kaŋ haray no wi gaawa ra, kulu bora ga suuban nga boŋ se. Za nangu kulu kaŋ lankoy da ni goro ni caro do, nin da faaji kaaray ka banta coro kosaay ra to, ay caro bisimilla, kala ni ma koy ŋwa. Da ni na ni caro no, ma go ma goro ciji no to, ay caro ni si kani ya da suba ma koy. Kani do hunday, ni si jaŋa. Nasaarey laabey ra i gonda ngey gariibey. I gonda ngey zayey. I gonda ngey talkey. I gonda ngey borey kaŋ si goy ra. Macin se hõ zaaro, nasaarey ngey boŋ problemey, nga no i g'i gérer. I si iri problemey gérer wo-din se. Macin se ay labo gonda nga talka, ay labo gonda nga bora kaŋ si goy ra, ay ga ay labo izo naŋ, ay ga koy ni wo za. Ni kande ni duwa da, inshallah ni labo no ga koy ka nafa, ni si a ka ay labo nafa. Ay labu izey no ay ga iza wo. Wo borey ma hima ka te laasaabu. Hano hane goyyaŋ go no kaŋ nasaarey ga ngey boŋ ka banda, i ga ne boro bi binde a ga hima. Amma hõ zaaro iri ka ka to kaŋ jaga kaŋ nasaarey goy follakey din no nasaarey hundey ga a te. Ngey hundey, hala i gonda jama, jama yaŋ kaŋ go no i ga goy batu day ngey ma du goy, ba te day, iri ma ne salanga kaayaŋ no, yana jasandi goy no. Ba te wo-din no kaŋ waati din iri boro bibey ga a te, hõ zaaro nasaara yaŋ go no kaŋ ga kaddasuyaŋ te, ciji nda zaari ngey ma du goyo din, goyo taka sandi ga. Ni na hõ zaaro iri ma ne, goyo misa kaŋ ga borey hakoy, wirci go ganda ra, ba kaŋ se i ga biri ga ka hakaŋ ga sanno ga, kaŋ hanse ka goy do me boobo yaŋ daabu. Kaŋ kate hakalla boro booba i na kabay ka goy ra, nasaarey hundey labey ra, nasaarey zayaŋ kaŋ go ma goro kabay si goy ra. Day nin kaŋ ti boro bibo, manti ni koy te, ni ma koy tonton day ni faraga, ni sinda nangu kaŋ lango goro, ni sinda kaddasu, fursey go ni banda, ciji nda zaari i ga ni ceeci lola ra, da i di ni i ma koy ni kasu, kasa du ba i ma ni kaynandi, i ma ni cataw nangu ra, waati fooyaŋ kaŋ manti ba ni koy ra no. Parce que ngey nangu kaŋ faala i se, day no i ga konda borey. Nangu kulu kaŋ faala i se, nga no i ga konda borey. Nango kaŋ i ga konda ni, da ka hagara mo kaŋ nango din manti nga labo ize ti ni. Sanday follaka bare ni ga, hara da Irkoy mana ni hundo di hunday. Kala ma di a ra sanday kulu. Day say wo ti wo kaŋ ay ba ya tonton Seku wo no. Fondo goy, iri ga hanse ga ni fondo goy. Sohõ Mali kala da iri ga bara ra. Wo kaŋ day ga ba ya hã sohõ man fonda hakiikante, fonda cimay kaŋ Mali na i tabbatandi Somogol dira nga fonda ra, wo kaŋ se i ga ne les alternatives légales. Ablaye Ousmane. Wo-din fonda ra, Mali na projet boobo yaŋ go no, a n'i ka taray ka du ka soogey faaba, ka alfarey faaba, ka kaba goyteerey faaba. A ga te cawandiyaŋ, a ga te goy jinay nooyaŋ, a ga te nooru kaari nooyaŋ, hala borey ma hin ka te ngey boŋ se. Ayyo, duray fonda ra. Donc, Mali gonda sata kasinay boobo yaŋ, ayyo, kaŋ i hala ka sohõ, cinaro fonda ra, i ga iri jama faaba. Ayyo, wo kulu ti sanda goyo ma boobo, dura ma hin ka boobo, borey ma hin ka tabati. I ma hin ka dumbu ka hun naaruma wo ga waani-waani, Somogol dira. Alternativey ra kaŋ iri na har, wala opportunitey ra, a ga i ra ONG-wey. ONG boobo yaŋ go no sohõ da tubaarikalla, kaŋ ga jeune diplômé boobo daŋ goy, i g'i za goy. A ga i ra, iri ma ne APEJ yaŋ, kaŋ ga jeunes financer, EJEM yaŋ, iri ga bay kaŋ boro zangu-zangu yaŋ no, Manna fo ka ka Manna, i na i former, i na goy jinay yaŋ daŋ kabe cire. A ga i ra FAFPA, FAFPA fallaka, Fonds d'appui pour la formation professionnelle, ngey da mo i ga koy karyaŋ beeri te. Ayyo. Donc, fondo wey ga hanse ka boobo, kala no hino ga ceeci ka goy meyaŋ feeri, ka du ka borey daŋ a ra, amma cimo da ti hala ka sohõ i si wasa. I si wasa hala ka sohõ, nga no ma kate i hamisi boro boobo ga Somogol dira daŋ i fondo ra. Hõ zaaro anduɲɲa kulu go ma siita. Wirci go no kaŋ na borey hay guba, kaŋ se i ga ne coronavirus, wala COVID-19. Wo-din la wirco wo, man maana sandawey wala man hayey kaŋ a ga i tabbatandi maana Somogol dira wo nga teekey ga? Seku. COVID-19 manti kala wirci no kaŋ a sinda boŋ, a sinda ce. Da ni na guna, a na Amerique présidento di, Donald Trump, a na France présidento di, Emmanuel Macron, nda boro kaŋ gonda hini, gaaham baani tanje, iri ga ne kaŋ i si ŋaayaŋ ziiba ŋa, nda bonkoyni boobo yaŋ, a na boro yaŋ wi. Iri mo wo-din guna himakasinay ra, iri ma boro guna kaŋ ga hima ka naaru, kaŋ conditioney din kulu si a se. Wirci no kaŋ a ga canka beero boro ga, a ga boro wi mo. Iri di boro boobo boobo yaŋ kaŋ bu, kaŋ COVID-19 nga no k'i wi. Mali gouvernement ga doona ka communiqué yaŋ te, kaŋ zaari fo kulu, c'est journalier, zaari fo kulu, région filaana, boro hinne filaana no covido na di. Boro hinna kaŋ covido na di, a ma sintina ka sohõ nga ti wo, boro hinna kaŋ bu nga ti wo, boro hinna kaŋ du baani ti wo, boro hinna kaŋ mana hun ka fatta ra nga ti wo. Donc, wo-din ga cabe kaŋ hayaŋ no kaŋ ga hanse ka borey husum. Nda a go boro fo ga, a ma bora kulu di. Borey binde kaŋ ga Somogol diray te, i si hin ka dira ngey fu. Boro yaŋ no kaŋ i ma dira nda kuru, ni ma ci gar boro 30, boro 40, nda a go boro fo ga, boro 40 din kulu a ga hin ka bare i ga. Parce que y a des mesures de barrière yaŋ bara no kaŋ araŋ kala waajibi boro m'i pratiquer pour que a ma si hin ka bare ni ga. Kaŋ ti cache-nez, kaŋ ti lavage aux mains au savon, kaŋ ti éternuer dans le coude. Hay boobo boobo fooyaŋ go no kaŋ kala m'i te pour que wirkiizo ma si bare ni ga. Nga tamma boro kaŋ ga Somogol diray te a ga hin ka wey din batu wala? Donc, ngey wey migrants potentiels wala migrants de transit, haya no kaŋ ga hanse k'i farandi. Iri mana du kaayaŋ kaŋ i ga ne kaŋ migrantey ga go, mais nda a go boro fo ga, a ga hin ka bare i kulu ga quoi. Wo ti sendey i beero. Madalla. Sidi Umar, projet migrant goy do beeri no hõ zaaro. Borey i ga hanse i ga nga goyey sifa. Borey i ga hanse mo i ga huru nga goyey kanandey ra. Wala projet migrant fondo yaŋ go no kaŋ nda bora n'i za, nga hin ka du projet migrant nga conseiller wey, nin d'ey ma faakaaray care bande. Fondo wey din, Sidi, iri ga boona ni ga m'i toonandi iri hanga jarkey se hala i ma hin k'i bay, i ma hin ka bay taaka kaŋ nda boro ga du ey. Naam, ay ga hanse ga ni fondo goy day say. Wo kaŋ ay ba ya tonton haray ga tuuri ni hããyaŋo ga, Seeku Senno ga, nga ti coronavirus fonda ra. Nga ti kaŋ coronavirus ka kuru, iri na laasaabu kaŋ nasaara koyro i na hanse k'i kar. Nasaara koyro kaŋ a n'i kar i booba na ngey frontière daabu. Hala borey ma si du ka huru, wala borey ma hin ka du ka fatta. Wo-din kulu mana ganji, hala hõ, Somogol dira, a go nga boŋ ga. Borey koy, i go goro frontière din meyey ga, i ga tondi ka borey wara kaŋ go frontière ga, wo-din ma jama haku i ga, hamburay, ma kate kala gardey din ma ne kaŋ ti inshallah coronavirus go i ga, i ma zuru i se ngey da. Parce que coronavirus wo wirco to nangu ra kaŋ ba boro koto-koto ni jaro ga nasaarey laabey ra wo, da gora borey ma zuru man. Donc i ga zuru ka ka, takaaru nda boro booba. Sanda bila nda a ma ka haya ra kaŋ frontière daabu, a ga kay ka tonton jama ga. Wo ti wo kaŋ ay ba ya a tonton, Irkoy ma iri hallasi a ra ka tonton. Cimi kaaray, iri ma ne, projet migrant za ka a na hugume boobo yaŋ feeri, haya kulu kaŋ ga ti alhabar fonda ra. Fondo kulu kaŋ i ga bay kaŋ a ga boro no alhabar, projet migrant na feeri. I jina manti kala Facebook. Facebook hõ zaaro din no soogay za, iri ga hin ka ne sooga 99 kulu go Facebook. Facebook ga i ga alhadimay, Facebook i ga alhabar ceeci. Facebook din ga projet migrant na nga page feeri, i na daŋ day le projet migrant. Kulu Facebook boŋ, nga di alhabar cara-caranta, haya kaŋ ga ti projet migrant alhadimay ra. Projet migrant na site web feeri. Site web wo, www.desmigrantproject.org. Nga da mo daŋ na kar projet migrant alhaaley, sanney kaŋ iri go m'i te sanjo da, wey kaŋ i n'i te ka bisa, alhadimay kaŋ go no, goy misa ra, haya kulu kaŋ ti projet migrant, nga da mo laabudda i ga a tabbatandi man. Hala hõ iri mana kay wo ga, haya kaŋ ga te télé yaŋ, nasaara dake kaŋ te, émission wey kulu kaŋ iri ga bay kaŋ Somogol diray, i ga nga sanno te, wala émission kulu kaŋ iri ga bay kaŋ borey ga hanse ka bi ga hanga jare a se kulu, iri ga ce taama ka to. Hala iri ma hin ka du ka projet migrant alhabaro ma hin ka du ka bisa nasaara dake ga. A radio yaŋ ganda sanda wo kala iri go sanjo da. Iri na maate kaŋ a ga bisa handu 3 wala handu 6 hunde nda ha sanjo da kaŋ a radio i ganda iri ma ne semaine fo kulu iri go no. Iri ga borey hungandi nda Somogol diray sandawey, iri ga borey no alhadimo hennawey kaŋ ga te a radio yaŋ ganda ga. A radio kulu kaŋ iri ga bay kaŋ a radio nafanta no, a borey ga hanga jare a se, borey ga baga, iri ga ce taama ka ta do, hala iri jindo ma hin ka du ka bisa. Hala hõ projet migrant mana kay wo ga. Wo kaŋ ti les presse écrites, kala da say kaŋ ga alhabar no borey se. Ngey da mo projet migrant ga zuru i bande. Hala nga da alhabaro ma hin ka du ka fatta, borey kaŋ ga caw ma hin ka du wo-din cawo a ga. Iri ye ka borey yaŋ kayandi, ne din Bamako tanje, ne Gaawo tanje, ne din da Menaka tanje, kaŋ yaŋ sasari g'i kone, ka za subaho guuru 8, hala koy a furo, iri ma ne, alaasaro guuru 6 ga, 18 heures. Sanda iri na lamba yaŋ kayandi kaŋ lamba wo waati kulu kaŋ ni ca, meyey ga feera. Lamba wo mo kulu iri n'i kulu daŋ sanda WhatsApp boŋ beene, kaŋ daŋ hantum i se, wala da ni k'i juka, kaŋ se iri ga ne bippe, kulu i ga ni ca alhabar care-caranta kaŋ ga baga. Nga duwa, haya kaŋ ga te Somogol diray fonda ra. Lamba wey go ne, da Gaawo nango, da ni na kar 78 11 98, wala 79 3 23 64, wala 65 50 31 66. Da Menaka nango ni na kar 73 16 61 55, wala ni na kar 92 57 82, wala 77 79 21 64. Da Bamako tanje nango, ni na kar 73 78 57, wala ni na kar 79 32 49 39, wala hala hõ 92 57 74 74. Wo ti lamba wey kaŋ iri na miyey feeri, day sa i ga di tubaari kala i ga to ngey hini. Waati kulu kaŋ ni ca alhabar care-caranta nga duwa waati kaŋ ga baga. Wo ti projet Migrant Gambey miyey kaŋ ga feeri day say. Iri ga hanse ga ni fondo goy, hala iri ga ye ga kate ni ga, iri ga senno no Ablaye Ousmane se, senni korow ra, man hoyra kaŋ ga to soogey se waani-waani wey kaŋ a go lakkaley ra ngey ma huru Somogol diray ra? Soojey kaŋ a go lakkaley ra ngey ma huru Somogol diray ra, ay ga ne ni se kaŋ diray manti kala fondo no, boro ma may, maana wo boro droit no, boro ma dira Irkoy laabo kulu boŋ. Amma a gonda alhaali yaŋ, zamano barmay. Da boro ga dira soɲo da, ladab ra, ladab tajo kaŋ ga bara ti ma bara nda ni kadda se. Ni si huru ganda waani ra, kaŋ manti ni ka fondo wiri. Aywa, maana wo boro si huru waani ra, da manti ni ka kara-kara, ka hã, ka salam, ya huru wala ya si huru. Ayyo, huroro din ga, fondo wi albarkanta nga ti, kadda ni kadda se ma hanan. Ni kadda se ma hanan, maana wo, kaŋ ga hin ka to ma huru laabo din ra. Donc, Somogol dira wo, a manti kala fondo jaŋay. Ayyo, donc ne ga, ay ga hanse ka a ceeci jeuney ga, nangi hugay borey ga, i ma dumbu ka huna ga, ka hun Somogol diray ga. Dira henna, diri henna, ga ti boro ma dira nda fonda. Donc alwaato wo kala iri go, kaŋ annasaara laabi, laarabey laabi, i kulu nda ngey sariya gay, i na barmay yaŋ daŋ i ra, sanda ka du ka dira wo dumo koray. Da ni ga dira kulu ma dira nda fonda kaŋ ti ma bara nda ni visa wo, ma bara nda, ma huru ni beena hiyo ra, ma koy zumbu. Ma bara nda kaddasu kaŋ ga cabe kaŋ ni gonda zaati di laabey din ra, waani-waani annasaarey laabey. Ni zaati jo go no, filaana ay hugo bora no, ay caro no kaŋ ne ya ka ka jirbi ya fo te, handu fo, handu hinka. Kaŋ se i ga ne invitation. Donc, nda wo go mane, a ga hin ka ni visa wo misa, a ga a dogonandi mane, nda Irkoy na ni hinandi ma ni avion billet wo sambu, ma sambu ma koy to ne din. Handu fo banda ga, handu hinka banda ga, ni ga hin ka huru ka fatta yaŋ te, ma du goy, ma cindi ne din. Donc, wo ti fondo wey kaŋ i ga, nda wo-din kulu si mo, ay ga ne jeunesse, i ma gaabandi, i ma kaŋ ka tun ne da laabo ra. I ma fisi ne da laabo ra, wala i ga du hã kaŋ ga hin k'i di. Nda alfari ti ni, nda dabba biiriko ti ni, nda sorko ti ni, ma fisi ne da laabo ra. Entrepreneurey go ne, projet wey go ne, iri ma ne intahaka, wura fansa dogey go ne, en tout cas, i ma fisi-fisi laabo ra, lalla, Irkoy ma doonay fo te i se. Madalla, Hoyra Way nga ga iri ga iri faakaara Gambey miɲey daabu. Faakaaray no kaŋ iri na har war se, projet migrant nga no ka cere-cere haŋajarkey se, nga no ka cere-cere ganda izey se, nga no ka cere-cere borey kaŋ yaŋ lakkaley manti kala ngey ma koy Somogol diray te ka dura. Miso manti kala misa no kaŋ hõ zaaro a ga hanse, a ga barne, a ga borey sita. Ganda kulu kaŋ na za izey, i ma fatta, i ma ne ngey ma koy hã ceeci nangu fo ra. Projet migrant sappa no kaŋ a na sambu hoyray fonda ra, nga ma te borey se ka borey kuna henney, misey wey nda ngey dumey ga, hala lakkal henney ma hin ka sambandi, hala fonda henney kaŋ ga kate borey ma diray henney te, i ma hin ka sambandi. A di si hõ faakaara borey kaŋ iri nd'ey na dirandi, a go i ra Sidi Umar kaŋ ga te projet migrant nga ize, iri ga hanse iri ga fondo goy. Seku Mayga nga da projet migrant nga no a ga goy, nga da iri ga albarka beeri daŋ a se. Nda iri haso, iri baaba, kaŋ manti kala Abdullahi Usman, nga da projet migrant nga goy teeri no, nga da iri ga hanse iri ga a fondo goy. Guuray gande Hamidu Muhammad, nga no iri ga ma te, gola gande ay ma wo Yakuba Dikko. Wassalam, kala alwaati fo tana, inshallahu, du faakaaray fo tana jindo ga iri nda war ma te care bande. Barem Haji ye dooni wo. Ceray si boray ɲe, haya me goy di ye gala nduɲɲa. Tubaabo ya coopération ka du ka hari immigration.